Khanadi nono puila ang maya khe tongmani puila nono ang khani hini chongui tongmani ani kongno nung khanaya kisa phano ker khaya kubuni kongno ker khai thangmani tabo khetai sa tani ani live kifili phai sorry ani bukhago tei nono jaga ri mangala please baija bukhana tei sa thepana tanai di hamjak ke hamjak di bukhabai hamjak na ringa ke kaisa ni bukhabai ta thungi kaisa borok kaham tongmani na hamya ta khalai di hamjak ma kaisa nesha bini bagui borok thui bumano tei thangai bumano kaham bo ongo tei hamya bo ongo nono khatangui